happen for inside this our UAR. Eh? Eh? My people, my people, how far? How una dey? I know say e don tey una see this fine face now. E don tey una hear better ogbonge gist from the Aproko mama sef. My name, for those wey no know me, make I introduce myself again. My name na Oja, and na Papapa Television na im send me come. Say for people wey be say dem dey inside this our Naija, but due to one or two things, dem no dey updated on top wetin dey happen for inside our entertainment industry. Some kind hot hot matter happen, but dem no know. Na why I dey for una. Na my people, I dey come. Make I sharply wear this my earring finish. Una welcome back, my people. I thank una well well say una tanda with me. My earring don set, my purse set. Everything don correlate. So make we enter inside the Aproko proper. The first gist, the matter wey happen na Mercy Aigbe and im husband wife matter. Na so the wife come, come dey para, dey say why Mercy Aigbe go use the staircase for their house dey do video? Say which kind thing be that? Say na insult. Because that house na im and im husband, na dem know as dem take build am from scratch. But e come be like say Mercy Aigbe get coconut head, because as the woman dey para, dey talk for outside, na so my sister dey put more videos, dey showcase more videos, dey talk say nothing mega. I go shoot for this place and nothing go happen. Na the thing wey happen be that, the thing cause fight. No be small. I even bin reach there say make I go settle the fight. Na God say make dem no break my head. Na so as I come take escape the matter wey dem nearly beat me put as I dey shook mouth, na so I waka kurukere enter. I see say people dey talk about bloody sister, bloody sister. I say wetin be that? No be that thing wey Genevieve do that year? Na dem say no, na the repackaged one. This one na Nancy Isime and Ini Okoje na im act for inside. Na im I rush go Netflix go watch the film. I watch am, I see say be like say the film make sense, but the kind review wey I come dey get, people just dey para, dey say na wa, na critics dem dey call those people. Dem say na wa, say the film, ah ah, e for sweet o, but ah, how dem come take do am? How e come be say na on the day of wedding dem kill person? Even see that bose wey dem collect, say make e go kill that groom. See as e take do, just shine eye, shine eye. Dem know say e don come do so. You know, people just dey talk about the flaws for inside the film. Say the flaws plenty, but me, I no really see o, because me, I know say these actors dem, dem dey try, and person no fit do film make e perfect. But the film dey trend everywhere you turn. Blood sister, blood sister. If you never watch am, enter Netflix, make you go watch am. As I come still dey inside the matter of the blood sister, wey I still dey talk say I dey defend am, say the thing sweet, the thing sweet. Na im dem come carry gist come o, na im gist lover just come internet for the inside Instagram, just say gbam, make una come hear o. Genevieve Nnaji wey we no see for outside, wey we no see wetin dey do am, everywhere just silent. E no even come Rita Dominic wedding, e no post anything for im Instagram page. Next thing wey we see, e don unfollow everybody, delete everybody. Ah, na im gist lover come say, Genevieve, dem no wan talk am, dem no wan make people know, but im feel say e good make her fans know wetin dey happen. Say e be like say small mends dey occur. Na im I look am say, hey, gist lover. E no come still stop for there, im come talk say the thing na as a result of drinks and some kind thing. E come even still mention lesbianism inside the matter. People counter am o, people provoke, people vex for am. Say abeg, e don too much. And this one wey e do so, im don touch the tail of the lion, the tail of the snake. Say dem no go gree. Dem for just leave am. As she want her privacy, so dem for just leave am make e privacy like that. Even the blogger Stella Dimoko come out say na wa for gist lover. Why im go shook mouth for that kind matter? But dem still tell us, her fans and people wey love her, say make we dey pray for Genevieve o, make she for well, make everything dey go serere werere, make she come back, come meet us for Naija, make she give us better ogbonge film, make we continue to dey enjoy our queen. So as I wan still dey carry my, be like say e get wetin I dey hear noise. I dey come, una know say I no wan miss this gist. I dey come. Make una no vex o, make una no vex say I leave una. I run go hear Aproko. E get wetin I bin wan talk before, but e get this gist wey I go. See, everybody must chop breakfast o. This breakfast na national cake. National cake na im be this breakfast. As I run go outside so, the matter wey I gather be say na Mommy One is Beyu. When I dey tell una say make una single like me, e go be like say whether I no want make una fall in love. Mommy Wa don fell in love o. Make I tell una. As she come fell in love, she come look am say this love wey she fell enter inside so, say she no go like stand up. Na im she come say, and they say, "Build your man, build your man." Na im she say make she follow Is Beyu build o. Na im come join money together, they come take get house for inside of the island for where dem dey stay. Gbege don happen. Upon say Mommy Wa money dey inside there wey dey follow Is Beyu dey build, e still dey chop beating, premium one. E no come still end for there o. Is Beyu something na national cake. E must reach anybody wey dey interested. Na one of the matter na im we dey so, na im Mommy Wa no come gree. As this matter wey I dey talk so, wey I dey laugh, lawyer don enter inside. Na lawyer na im wan settle am because the side chick come cause wahala and everything. Mommy Wa say im no dey do again, and lawyer go come. Make una go say settle. I go like know when the lawyer go come. Make I follow chook mouth settle the matter. E good to fall in love o, but anyway sha, that one I put am for one corner. My people, make una no vex o, but e be like say the remaining gist wey dey na also breakfast matter. Na so I waka kurukere, I leave Is Beyu and Mommy Wa, say when lawyer come, na that time I go chook mouth, because me I dey like legal legal things. Na im we enter Nkechi Blessing and Honor, Nkechi Blessing and Honourable matter. This matter don dey tey tey, dem don dey disturb us for on top the social module. If dem come today say soup no done, dem go come tomorrow say Maggi too much for inside. Wetin happen? Na only una fell in love and rise up again? Eh? Okay, after all the whole plenty plenty gist wey we don hear about two both of them so, we think say everything don die down. Na lie o. Na so our Honourable resurrect come again. E come come for live video, e come dey beg Nkechi Blessing say make she no vex, dey apologize. We think say okay, everything wan end. Na so my guy man use Maggi spoil the soup. The thing wey e talk, e heavy my mouth. Which kind thing be that? Which kind man go come for the outside place dey tell that kind, dey yarn that kind tori? I no just wan talk about, e get wetin e talk wey be say the thing no align well. E no align well. Some people wey even dey im back dey talk say, e fit be say this man correct. Dem don comot for im back say, ah ah, which kind man be this? Why e go talk that kind thing for outside? Na Nkechi Blessing sef just come outside say, you are a joker, you are a person that joke plenty thing. Say if to say you even stop for that apology, e for good, everywhere for good. Even though I no go accept am, things no go be as e be again. E for good. But this one wey you talk so na pure lie. Pure lie, because since wey I don dey like that kind 18 years old, nothing like that for my body. So how you go come talk say me I dey do this kind thing? Anyway, as e be so, we just dey pray say make their matter end, make their matter end. Make everybody go their own way, because how man go dey talk like that? How woman sef go dey talk that kind thing for outside? Outside wey you know say small small children don dey dey on top social module now. Anyway, we don put their matter for one corner. We no wan chook mouth for inside their matter again. I come still carry myself again. I say, okay, make I continue inside entertainment, make I know whether I go even see another thing wey no be love. I still see love matter o, my people. Na love matter I still see. Kpokpogiri, dem say government people don demolish im house, dem don scatter am for where im put the house put. Some people come dey pity am say, ewo, ewo, why this kind thing go happen? Na government fit no give am 1 naira for that thing wey dem do now. Na im Tonto Dike, our king, Tonto King, na im come outside, na im say, how you think say you go do bad to person wey dey like me? Karma no go find you reach house. Say make people dey look o, na karma na im find Kpokpogiri reach house so. Say na karma na im do am. That's why dem take demolish im house. Some people dey support Tonto, some dey say even though breakfast na national cake, she no suppose to do like that. Me, for one person o, Oja, wetin I go try tell Tonto be say move on from these people, leave them. Leave them, clear your mind. God go still do your own, since wey you dey like love love things well well. Anyway, e be like say na the aproko wey I package come today. For those of una wey be say una never hear all this gist, I dey for una. I be don ready my bag o, I be don ready everything, say make I carry my matter dey go. But e come get one gist wey fly enter my ear now. Na here I say, ah, e no go good make we end this aproko with all this breakfast things now. Make I tell una, because this one sweet my body. As the matter be so, una know say Iyabo Ojo and Funke Akindele, they don get one kind beef since tey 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 tey. They don settle. I tell you, they don settle. They settle to the extent wey be say Iyabo Ojo even give Funke Akindele award. Come still hug her. When I look at them, they hug, I say, "Chai, see dey happen for this one." They come hug theirself, they come hug each other. 'Cause this life no hard, nothing dey inside. As the matter be so, they don settle. So no dey surprise if you see any film tomorrow, you see the two, both of them for inside. Maybe na there go do Blood Sister part 2. My people, my people, na the whole aproko wey I package come give una. Na im be this. Make una no forget o, this fine face o. Una go dey see am every time o. Make una no tire o, una just start. And na on top Kpakpakpa television na una go dey see this fine face. And we dey on top all social media, especially Instagram and even this YouTube. Abeg, make una follow us, make una subscribe, because na for here you go dey see everything o. And make you also follow us for Instagram. I be una baby girl, una aproko mama, one Oja. Till I carry myself come next week, wey I go give una another ogbonge gist, because street dey red. Different things na im dey happen. Make una no forget me o, because I no go forget una. Una bye bye.